regtig voorreg. Elkeen het mos sy eie ervaring, maar vir my was dit Jerusalem. Dikwels wou ek julle by mekaar maak, maar julle wou nie. Ek hoop, ek glo dat hy uitroep baie kon geraak het. Ons elkeen ken ons eie lewe. En ons ken ons lewens van ons families. En ek dink elkeen het maar nie daai gebed in sy hart gehad. En om deel te kon hê aan die houtkruis, regtig om aan die passie, dit is, jy kan dit nie opsom in een woord nie. Baie dankie vir ons voorsitter. Het so baie ingesit. En regtig waar en voorreg. Ons is steunpilaar. Dankie. Dankie sissies. Ik denk, ik moet het oefenen. En ik heb gezegd, dan is het weggegaan. Toen zei ze mezelf, ik heb lupus, nee. En toen ik begon te raken, toen ik voor de jaren zei, ik ga niet mijn ziekte gebruiken om verschonen, om niet goed te gaan. En ik zei toen nog van mij, die daar aan me, hoe kom ik aan een ziekte gebruiken? Om niet goed te doen. Zo, toen denk ik nog aan de siaas, en ik zei, nee, ik ga doen dan. Ik ga zo kijken. Zo, dat was mijn enige bijbezonder, zeg. Ook voor een baie dankie. Dit dank meneer baie bijzonder. Dit was op